Hello. O bachai, da Sunil sidi nogo tong? Rega tanga thangman phaya kuble. Bono nogo phaikhe sai rwdi. Nongni musuk chini bari o habwi phantok mwkhwi bai bantarok chaisi bagwi hanai. Aboni bagwi bono phaikhe ano Paytm twi rang rohor di hinwi sadi. Haya khe ang nongni nokno dorja gari bai bukhuk rwphainai. Hello. Hello, nwng saba? Hello. Hai tam kok salai sa? Call khaijak Koresma. Sabo jani call khaio semiya. Tamo? Bini musuk boni bari ni phana mwkhwi bai bantarok chaisi bagwi bu. I dara phakya. Ai Sunil Shetty. Oi dara. Tamo sa? Chagla, chini musuk samni bari o jani mwkhwi jing. Tei Paytm twi rang rohor di hinwi sahor tongo. Sabo jani wngkha bini mung bo saya. Bono rang rohor ya khe bo chini nokno dorja gari bai bokhok rwphaina bo. Akshay Kumar! Ei Akshay Kumar, nwng tangwi tini kaham khe musuk digra riya sa? Ang tam nini muni da. Dili mang kaham khe musuk digra rina ne? Nwng nokni samungno domo hai hin tong. Chini musuk buini bari o mwkhwi ting chamani nwng saimaya da? Ang se musuk phiyogwi rwo hwnkhe ba buini bari o habwi mwkhwi ting chanani bwle.